Hello guys, apni khan sob ke bi bhal thakibo na hope kuri ase. Aji bi yate pongji na ase. Previous la video te ekta maiki ekjon aipala maiki etu missing report la etu la video banaise. Etu opor te bishi manu etu comments kuri thakise. FIR lodge kuribi na police station ke likhi na dibi na bishi manu koi thakise. To etu koa nisina aji bi etu opor te aro bishi manu etu janibole mon thakise. Bishi manu kan khuli kena buhi ase. Paise na pa nai. Aro etu kinaka ase, etu maiki missing kura tu tai kinaka ase, ami khan khobor sobor tu kina ase koina bishi manu etu jani mon jai. Aro aji etu opor te ena ahi kena ase. Koa nisina ami khan sob tu video ke ami khan dikhi pai ase. Etu opor te bi etia tak bi process te ase. Pa nai koina ami khan opor te etu aro video tu banai di ase. Hoile bi aro tai khan tu etu kinaka ase, kuntu jaga te tai khan kina bisari ase, kinaka kinaka ase koina aro tai la mota osor te ena aipa osor te ena pongji na ase. Aro tai short pra etu ena koi dibo. To koa nisina pala etu maiki palaise, etu la missing video moi jun banaise. To bishi manu sai ase ami khan te maiki paise na pa nai, kinaka ase, bishi manu etu la report tu janibo mon jai ase. To etu opor te etia ami khan etia tak tu kinaka ase, etu olop koi dibo. Thik ase. Etu hoile tu moikhan bi sob jaga te ena koa nisina bisari thakise moikhan sob para bi. Moi bi Namsa aro Mon khan sob moi enaka bisari thakise moi ekla para. To napra para tu moi tu FIR bi likhi na police te enaka di dise. Oh, FIR tu kita likhi na pathai? FIR tu koile tu moi aji likhi na pathai dise. Etu kuntu police station te pathai etu? Tu Namsa la te. Oh, Namsa la District Town Headquarter lage na? Hoi, hoi, etu ke. To etu opor te ami khan etia bisara opor te aro bi etia tak bi ami khan laga bhabna na, ami khan bisari ase, ami khan discussion jai ase. To etu tu kinaka kinaka jai ase, aro bi kuntu jaga thaki na ase na, aro suspect bi aro bi kina ase? Poila la etu buri nga bang logore ase na, aro kina bhabna tu kina ase ami khan? Aro moi la bhabna tu koile tu, hoi, bisarise pa nai. Napa para tu moi tu etu buri nga bang de moi suspect kuribole tai ke hoise, tai ke hoi jai moi la bhabna ke tu. Kile koile tu moikhan phone kurile bi phone najai, phone tu switch off kile rakhe. Aro ketiaba phone kurina jaile bi phone pick nakore tai. Aro phone pick nakura para moikhan bi tai logote ase, tai logote jaba tai ke suspect kuribole olai jai koina moikhan bi tai ke bisari thakise. Sob jaga te bi. Acha, main tu etia tai jun jai kena dikha tu last scene tu kot thakise koile, auto jaise koise na tai jun tu. To etu last tu kot te dikhise koile, last dikha tu? Last te koile tu auto para jai na tu koile tu etu Nagaland, Namdalao te Assam phale ja Nagaland. Tu tate take dikhise koise. Aro main tu etu tu tai khan jante kun kun jaise koile, tai khan ja tu? Tate ja te koile tu tahan tinjun he kobe, tai para ana laga bacha, tai la bacha, aro tu moi la maiki. Tahan tinjun enaka jai na dikhise koise. Oh, amni la maiki. Aro etu la buri nga bang aro nga bang la bacha na, ena tinjun. To etu opor te tai koi ase enaka jai dikhise. To khobor hisab tai la khobor hisab te etu tai la maiki tu kapra sapra bi eku lua nai koise, mobile sobail eku lua nai. Khobor dhari olai jai la ase, mobile tai loi jai nai. Aro tai la te means amni la maiki ya poisa khan kiman loi jaise, etu khobor kina ase? Maiki tu koile tu poisa tu 1 toka bi nai tai la hat te bi. Moi la bhabna tu poisa bi nathaka ke tai enaka kile jabo na koina moi bi bhabna kuri thakise. To etu din enaka polai jabo, moi tu rati hua baru khorabo pare koina moi la mon te bi enaka bhabna kuri thakisile. To bhabna kuri thaka nisina tu maiki tu etu rati tu khora nai. Tai ja din para he. To nakhora para moi tu sob manu tai la baba ama khan, tai la didi bhoni khan, tai la sathi khan na kiman thakise tai khan te bi moi tai dikhise koile tu ekbar khore khorabi koina sob manu sathi khan te bi moi enaka phone kurina huti dise. To etu napa para tu moi tu kote jabo na koina mon dukh hua para moi ke olop help kuri dibi bisari thaka para pa nai koina enaka ami khan te koi ya. To koa nisina etia tu video tu first time moi banai dise enaka haraise koina. To etu opor aru ending part tu paise na pa nai, na pala bi pala aru moi bai banabo lai. Etu opor te apni khan ke aji etu video bana tu apni khan bi kinaka ase na, maiki tu paise na pa nai koina bishi manu etu janile mon thakibo. Etu nimite video bana la ase. Etia tak tu process te ase. Tahan aro FIR bi tahan lodge kurise hoise. District Town Headquarter la police station te tahan police ke bi report dise. Aro tai khan bi alag alag jaga sob ke bisari ase. To koa nisina ami khan aji yate aiba tai dukh pa ami khan sob manu eki logori mili kena tai ke ami khan tai ke support kuribo koina moi ami khan opor te bi moi etu koi dia ase. Aro etu opor te aro specially ami khan Konyak manu khan bi alag alag jaga te, Bangalore ke, out of Nagaland, Delhi, Mumbai, alag alag jaga te bishi thake ami khan. To koa nisna apni khan bi itu jaga te itu buri Ngapvang aro itu maiki dikhishe koile ami khan bi aro contact number bi di kena ase, yate ami khan message kuri dibi, enaka dikhishe koina. To koa nisna ami khan tu ekjun ekjun dukh pa time te ami khan parata ami khan modot kuribo lage. Dangor horu eku nai, lamba khata eku nai, kuntu jaga te dukh ase, ami khan dukh manu ke ami khan sabo lage koina moi la side pa bi etu bi koi di ase. To koa nisna sai na aishe koile ekta tai pa koa la hisab te bishi mon dukh la ekta ase, ekta nijor la life partner ekta ase, ekta family partner ekta enaka dusra manu khan pa tai ke ena guide kuri kena loi ja tu etu ekdom mon khushi na pala ekta na. To koa nisna tai la maiki tu ghor para bi eku loi ja nai koise, kapra sapra eku loi ja nai, phone son bi eku loi ja nai. Means poisa khan bi tai la hate thaka nai na. To etu opor te tai khan suspect kura tu sob tu etu buri Ngapvang bai tai bai guide kuri kena tai loi jaise naki, bishi manu ena suspect ekta ase. To eta ghor te eta tai hara je 7 days hoi jaise na. Etu piche te ekta ek din haraile bi etu missing ase, dui din ghura nai koile bi ghor te noghura etu haraise na, etu missing ekta ase. To tai bi ekdom khushi napala, tai la mon dukh tu ami khan opor te ena pohonchai di ase. To koa nisna aro etu video te etu buri Ngapvang aro ami khan sai thakishe koile morom pa ami khan bi tai la maiki ke wapas koi dibi. Etia ami etia sai na aishe, ami khan etia ami khan bhabana kuri dunia tu bishi dangor ase. Saile dunia bishi dangor ase. Hoile bi etu nohoi. Dunia tu bishi horu ekta ase. Nichu la choka nisna ase. Kot kot te polaile bi ami khan pabole ase na. Ami khan ajikali sob te etia media te alag alag line te sob te etu khobor tu moikhan pathai di ase, tai pathai di ase, police station te di ase, ephale ephale sob ke round kurina etu khobor di ase. Ami khan tu kot te polabo naparibo, dunia ajikali saile bishi dangor, hoile bi bishi horu ekta ase, ami khan pai jabo. Etu nimite ami khan bi etu video sai thakishe koile tu, tai la maiki tu, tai la ghor te wapas koi dibi koina moi la side pa bi etu bi koi di ase. To koa nisna, etu manu khan bi etia koa nisna janibole bishi mon jai ase na. Enaka la hara la, ena pa la. To aji tak to ami khan etia bisara opor te pabo nisna ase na kina ase? Ami khan bisara hisab te. Moi la bhabna, moikhan family khan bi, moikhan bhabna tu koile tu, etu buri paise koile tu, moi bi moikhan bhabna maiki paile, maiki bi pabo koina moikhan bi enaka bhabna kuri thakise. Etu buri Ngapvang tai ke loi ja, tai paise koile moi la maiki bi enaka pabo koina moikhan sob bi etu buri ke bisaribo koina moikhan mon dukh hua pa, mon dukh laga pa. To apni khan tu inquiry khan sob loi thakibo, enaka tai ja laga, tai kina kina ase na. Aro poila poila bi etu buri aro apni la maiki tai jun bi kina thakise, ekjun ekjun logot connection thakise na kina thakise, previous time te bi? Etu tu tai jun tu enaka bi thakise, thaka toh. Kile koile tu tai jun enaka thaki na, enaka polabole laga, enaka jabole laga tu planning tu kuri thakise pare. Etu moi bi details tu moi bi najane. Tai jun planning kuri thaka tu. To moi bi koa nisna, kheti ba khurai na ghor aise. To rati phale, sam phale tu maiki tu ena napa ba moi tu sob sathi khan ke bi hudi thakise moi. Maiki dikhise koina. Ai maiki tu dikha nai koina tu. Enaka koa ba moi sob manu jaga te bi moi enaka phone kuri na. Tai maiki pai, moi la maiki na aise koile moi ghor te ekbar khurabi koina ekbar koi dibi de koina sathi khan ke bi enaka koise koile bi tahan bi nadikhe enaka koa ba tu. Moi bi mon dukh hua ba bisari thakise, etia tak bi pa nai. Napa ba moi aji din moi FIR likhi na police khan enaka pathai dise. Thik ase, etu koa nisna etia ami khan saise koile etu tu ekdom horu. Hoile ami khan deep bhabishe koile tu bishi mon dukh la kotha ase, bishi dangor la kotha ekta ase. Ek din apni ke pohonchibo, ek din moi ke pohonchibo. Etu din te ami khan bi janibo. Ekta nichu la family life partner enaka bhangai dia tu, enaka kuri dia tu bishi mon dukh la kotha ekta ase. To sob tai khan la suspect hisab te, tai khan la koa hisab te, tai age tai la kahani sob moi koi dise, enaka enaka tai yate kobole para nai, etu ni koi dia ase. Bishi tahan khushi napa tu, tai khan la khobor hisab te tahan na koi ase. Main tu etu buri te ase. Hoi, dunia manu ase, maiki pola puli tu thaki, chaka saka kurina break up hola tu thaki. Hoile bi maiki khan nichu ghor te khurai to, to etu nichu ghor te khura bi nohoi. Hoile bi etu buri pai pura tai connection kuri kena tai loi jai ase naki. Aro tai la maiki hat te poisa khan eku thaka nai. Sob tu kot kete polai, tai tu kinaka polabo. Sob tu etu buri pai connection kuri kena tai logot te bera loi ja ase. Tai pai enaka tai khan la life tu ena, means family tu ena bhangai dia ase. Mane tai khan la bhabna koi dia ase etu. Moi etu koi dia ase. To etu nimite aji etu kile video banaise koile, apni khan bi kinaka ase na koina na bhabi thakibo. Etu nimite itya tak bi maiki tu pa nai. Apni khan kot kot jaga te dikhi thakile bi message kuri dibi koina apni khan opor te etu bi pohonchai di ase. Aru bi, aru etu maiki paise koile bi apni khan opor te moi pohonchai dibo, aru pa nai koile bi etu bi pohonchai dibo koina apni khan logor te etu message tu pohonchai di ase. Aru itya next video te log pabo, kotha bishi nokobo. To itya nisna moikhan bi itya bishi manu tu paise na pa nai, etu maiki kinaka ase koina etu report bi pohonchai dia la ase. Etu nimite first time moi jun video banaise, aru last ending aru moi jun banabo lagibo. Etu nimite aru kotha tu bishi kobole nai. Itya ami khan pa piche te kina kina hoise kobo, sob last te enai kobo koina moi aji iman tak te video banai khotom kuri ase.